Mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang, ininang kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga, digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa idong magiging tagapagbaretang unyan na Sabado ng pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, maiwasan na branot na namatayan ngunyan sa segundo distrito kan Albay. Serbisyo kan Ligas PCD Hospital mas papahiwason. Sa lado nasyonal, community transmission kan Indian variant pwedeng maisiyan sa Hunyo. Australia nagdonar ng mga medical supplies sa Puwersas Armadas kan Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, duwag na pondo kay puan para malabanan ng COVID-19. Sa lado ni sports, Meralco player binayan ng training para atindiran ng pangaki kan misis. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sobra naman ngunyan ang kauyaman kan mga konsumidores din kuryente sa segundo distrito kan Albay dahilan sa maiwasan na power interruption na pinapasunod kan Albay Power and Energy Corporation. Kung kasubagong aga sagkod at tiyan na hapon, ini sa rason na sakop kan power interruption ang mga lugar na sakop kan Washington Substation Feeder 3, asin 4 na kumpuesto kan Daraga, Kamalig, Albay District, pasiring sama nito. Sinabi kan APEC na ini dahilan sa upgrading kan feeder lines. Sa ibong lalado ang mga konsumidores na uuyam dahilan tadain na siguro kung noarin magiging tultol ang serbisyo kan APEC. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Tinawan ng paliwanag ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City ng Legazpi City Hospital, iguan ng laboratory operating as in labor rooms, X-ray intensive care unit, emergency as in recovery units, dental clinic as in pharmacy, nagabos makuha sa ground floor, tanganing madaling madulog kan mga pasyente. Ang male as in female wards, kaiban pediatric rooms as in opisina kan mga doktor, as in iba pang medical personnel, makuha man sa ikaduwang eskalon kan hospital. Idil nagpaman ni Rosal na sa ngunyan ng ospital nakasirbi sa 35-bed capacity as iniguan ng 8 man na pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa tahaw kan pandemya, dahil minatulong sa pagtaon ng tabang ang nakabikol party list sa mga pamilyang apektado dahil sa epekto kan COVID-19 kung saan grabing naapektaran ang sa inang kabuhayan. Ini sa palgay kansa ng ayuda sa Pamilya Project kung saan dahil sindang pigpipili kundi ang taporan ang mga pamilya na sa paagi ng family food packs. Sa pahingenot ni Daco Bicol Party List Representative Zaldico, asin Representative Pido Garbin, sila nagilibot sa mga barangay tanganing mag-distribuir ng ayuda. Sobra na sa kabanga kan 70 mga barangay sa Legazpi City ang natawanan ni ayuda sa pamilya, asin magpapadagos sila sa god sa matapos ang gabos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Bago sana sa mga barangay na sakop kan segundo distrito kan Albay, ipinapasunod kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joe Isarte Salceda ang dapat chapel project kung pati sa Pulangi Albay. Sa pahingyano ti Pulangi, Liga ng mga Barangay President Kagawan Raymond Adrian Salceda,
Sila nagtataong manin mga construction materials, siring man sa mga sim, kahoy, pintura, siniba patanganing may pairahay, asin mapagayon ang mga kapilya sa mga barangay. Sinabi ni Nonoy Cap na parte ini kan sa indang pagrepaso asin pagtabang sa mga barangay, siring man inikasabay naman sa indang slogan na Salceda Cares. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakatala na magkaigwaning repopulation ng mga origan syudad ng Legazpi dahil sa nagkaigwaning kakulangan sa supply kan naapektaran or makaapektaran African swine fever sa mga kataraning na munisipyo. Yan ang kinumpirmar sa DZGB News ni Legazpi Veterinary Officer Dr. Manny Stepona kung saan maski ASF free ang syudad, grabing naapektaran ng mga local hog raisers sa syudad na nagresulta sa paglangkaon kan presyo kan karne na uminabot sa 390 ang kilo. Alagad sa ngunyan maugmang pinag-anunsyo ni Stepona na nagbaba na nin 290 hanggang 300 pesos ang presyo kan karne. Asin nasa 150 hanggang 160 pesos ang buhay na orig na sa dati nasa 200 Gs ang kilo. Paliwanag ni Stepon na sigunman sa Department of Agriculture Regional Director Rodel Pornilla, kaya po na magbilog din mga kooperatiba sin asosasyon ang mga paraataman ni orig dahil sa dumana na papaagi ang mga itataong asistensya sintabang sa mga paraataman ni orig sa syudad. Sa ngunyan, mas pinapakusog pa ang City Veterinary Office sa indang mga programa para maging bastante ang supply ng karning orig sa mga merkado publiko asin matabangan ang mga hog raisers sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Kadagos ang pagkukondukta ng training at seminars kan Albay Provincial Veterinary Office sa mga representante kan kada barangay sa magiging miyembro kan bibilugo na barangay biosecurity officers sa probinsya. Sigun kay Albay Veterinary Officer Dr. Pancho Melia, ang mga BBS officers ang magiging katuwang kan sa indang opisina sa pagmumonitor kan mga origan sa indang barangay dahil sa pinagpapairarob sinda sa magkakandigong training. Kaibahan sa pagpapasabot digdi ang pagkuha ng mga specimen sample sa mga orig na pinagsususpetsaran na positibo sa African swine fever. Kung sinda naman ang madara kay ni sa indang munisipyo sin syudad para ipatest. Paridad kay ning pagbilog ng organisasyon ang mga lugar na tinamaan kan ASF sa probinsya. Sinabi man ni Melia maugman man siyang marahay dahil sa positibong partisipasyon kan mga albayano. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet. Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mantiniron ang maray na sa load sa paay kan pag-ehersisyo, pagkaon ng tamang pagkaon at regular na pagkonsulta sa mga doktor. Ininaging abiso sa publiko ni Dr. Maling Granado, ang hypertension clinic specialist kan Bicol Training and Teaching Hospital. Paliwanag ni Granado na sa ngunya nagpupuunan summer season na sinsaro sa mga nagbubutuan na helangan pagkakaigwan ng halangkaw na blood pressure kung kaya kaipuan ay monitor ang blood pressure kan mga persona nakakamati ng pagkulog din payo, nalilibong, nagsusuka, asin nagdudugo ang mga dungo dahil sa posibleng sintomas na inin hypertension. Tinawan doon ni Granado na saro sa mga nakaapekto sa pagkakaigwan ng halangkaw na BP ang sobrang init kan panahon. Dahil kay Granado na kaipuan na tulos na aktibaran ang kaso makamati ng mga nasabing simptomas asin regular na monitor ang blood pressure asin magpa-check up tanganing matawanan ng natatamang bulong. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nagpasalamat si Gobernador Chis Escudero sa gobyerno probinsyal kan Pampanga sa pamamayo ni Gobernador Dennis Pineda sa panagdonar kay ining 3,000 na antigen sets asin tulong machines para sa probinsya kan Sorsogon. Sigon sa Gobernador, dakulaan magiging katabangan kan nasabing ekipahe takaning mapadali asin tulos na pag-aram kan resulta kan sarong persona kung sinda nagpositibo sa COVID-19. Sa presenta may kabilugan na 1,687 na kaso ng COVID-19 sa nasabing probinsya, kung saan 205 ang aktibo, 1,411 ang nakarecover, asin 79 ang nagadan. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kini. Kelly,
Ang bagong jersey, may bagong tapang. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay-ginebra. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Renz Luna po. Sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Renz Luna po. Para etsyapwera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa si isay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Salvacion Rivero po ako. Magpapagamot po ako
kasi yung asawa ko gumaling dito. Ano po yung sakit niya? Pneumonia at saka yung sakit sa puso. Oh, na-diagnose na ba siya? Opo. Saan na hospital? Sabi RTTH po. Bakit na-confine ba siya? Opo. Ilang araw po doon. Tapos pag nilabas ko na po at pumunta ako dito sa wellness po. Men's wellness po. Ilang buwan siya uminom ng mga supplement ko? 3 buwan po. Gumaling na siya. Dati, anong nakikita mo sa kanya pag inaatake siya? Hindi siya makahinga na talaga. Hindi na siya ini-emergency mo? Opo. Tapos, rinisitahan siya ng gamot sa baga. Di naman gumaling. Nung dinala ko siya dito sa wellness, gumaling na talaga siya, nakahinga na, Tapos sabi mo, na. marami ka pang dinadala dito may mga pneumonia. Yung taga-Camarines po ng kapatid ng asawa ko, dinala ko dito, galing pang Camarines. So, galing na siya. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Posibleng maraman ng community transmission kan COVID-19 Indian variant sa laog ni sarong bulan matapos ma-detect ini sa Pilipinas. Ini sigun kay Octa Research Group Professor Guido David na may hiling pa man giraray kung nagkaigwan ng community transmission sa mga masunod na aldaw o bulan kung may paglangkaw sa bilang kan mga kaso sa nasyon. Dalandig din nagpagiramdam giraray si David sa publiko na dapat maging kampante dahil posibleng may kaigwan ng surge kan variant sa nasyon anuman na oras. Mantang pinagrekomendar man kan Octa Research Group sa gobyerno na mantiniro ng General Community Quarantine o GCQ sa NCR Plus paglaog kan bulan in Hunyo. Ipinahay ni David ang pagigpit ng gobyerno sa mga quarantine restrictions para maiwasan ang pagitaas kan kaso ng COVID-19 asin matabangan ang pag-angat kan ekonomiya sa nasyon. Dakol na rasoran, vaccine hesitancy o ang pagduwa-duwa sa pagpabakuna kan mga tao. Hindi sigun kay Dr. Ted Herbosa, Special Advisor to the National Task Force Against COVID-19. Matapos magluwas ang report na dakol ang natatakot na magpabakuna sa mga Class D as in Class E. Sigun kay Herbosa, saro sa mga dahilan kaya natatakot ang iba na magpabakuna dahil sa kakulangan sa health literacy o karaman manungod sa bakuna. Ikaduwang rason ay yung pagduda sa bakuna dahil sa naging eksperyensya sa sarong kontrobersyal na bakuna. Siniguro kay Interagency Task Force o IATF ang mga local government units o LGUs na magbugtak ng special lanes or vaccination centers para sa top 3 priority groups kan COVID-19 inoculation drive kan nasyon. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, dapat napadagos na prioridad kan mga lokal na gobyerno ang pagbakuna sa health frontliners, senior citizens, asin mga may comorbidities. Pagabot man sa A4 priority group, pwedeng inoto ng mga essential workers na sa edad 40 sagkod 59 anyos. Pinagalaoman na mapuuna ng pagbakuna sa mga essential workers sa Hunyo. Nagpasalamat ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa gobyerno kan Australia sa pagtataw kay nikan maniba-ibang pagkagamitan pang medikal edi para gamito sa nagpapadagos sa COVID-19 response kan gobyerno kan Pilipinas kung sa'y nagkakantidad ng 78 milyones pesos. Personal na pinagresibin ni AFP Chief of Staff General Cirilito Sobeana kay si Defense Secretary Delfin Lorenzana ang nasabing donasyon sa Camp Aguinaldo. Si Australian Ambassador to the Philippines Stephen Robinson as in Defense Attached kan Australian Embassy sa Manila na si Colonel Paul Joseph Parta anang gatod kan donasyon sa lado kan Australia. Sigun kay General Sobeana na Australia sarong patunay na malalaoman na partner sa tao kan pandemya sin padagos na may kipagtabangan ng Pilipinas para mas lalong mapakusog ang magay na relasyon kan duwang nasyon. Enot na nagtaon ng donasyon na PPE as in hospital equipment ang Australia sa V. Luna Medical Center sa Quezon City kan Hunyo kan nakalis tataon.
Inagad kan Malacanang sa Kongreso na magbilog ning lay na may kinaraman sa National Quarantine Law. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na mas magayon kung igwang malinaw na lay kung saan nakapalaman ng padusang pwedeng ipataw sa mga nagusuway na pinapautob na health as in quarantine protocol. Sigon kay Roque, may siring ng lay na pinapautob sa ibang nasyon kung saan nagtatalaanin magabat na penalidad sa mga nagbabayular. Pwede man ang patawan ng reckless imprudence ang mga violators, alagad mas maray pa man giraray na may nakasakop na lay para magkigwaning makusog mo ng basihan ang padusang ipapataw sa mga pasaway. Bareta sa ibang nasyon, nangangaipo pa ng sagkod 22 bilyon dolyares ang COVAX Global Vaccine Sharing Program bilang kadagdagan na pondo sa bulan ng Hunyo. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang pondo para maparikas ang vaccination program sa mga nagtitios na nasyon. Kay bandigdi ang Gavi Alliance sa dapat madugangan ng supply sa Hunyo. Kay puan man ang tabang kan mga local government units para makakuha ng kadagdagan na doses ng COVID-19 vaccine. Maabot man sa 70 milyon doses ng bakunang na-distribuir kan COVAX sa 126 na nasyon, pero kulang pa man girarisinda ng 190 milyon doses sa god sa katapusan kan Hunyo. Sa laro ng sports, siniguro ni Alien Maliksikan Meralco Bolt na siya nasa gilid kan sayang agom kan mga kiini kan sa indang ikaduwang aki. Nagalingon na siya sa indang training camp sa Lawag City para gibunan sa iyong obligasyon bilang ama as nagabot sa Manila tamang-tama sa pagluwas kan sayang aking lalaki. Pinasalamatan ni Maliksian mahal na Diyos sa pagtaon ng proteksyon asin maging ligtas ang sayang mag-ina. Siya tinawanin doon na sobrang sayang kaugmahan. Siya kaiba kan Meralco Bolts para sa 10 Dias na ensayo sa Lawag Centennial Arena in preparasyon para sa iko-46 na PBA season. All-terrain amphibious rib, napot yan may eksperto sa siyensya at teknolohiya sa imbensyon na pinagpresentar ninda sa merkado. Inflatable din na pwedeng dumalagan sa daga asin sa dagat. Istoryang naiiba. Pambihirang ginibo ni sarong lalaki sa Michigan na nag-aabas ng $800 sa sarong mini store. Ibinalik niya ang hinabas sa kwarta kay ban ng interest kay ni asin sarong SART para sheriff. Dahil makapaniwala ang sheriff kan makaresibi ang surat. Ngunyan sana siya nag-experience ng siring na pangyari na ang sarong maabas matapos ang 30 taon inuli ang kwarta asin may interest pa. Sigun sa sheriff, hinabas kan lalaki ang kwarta sa Middle Mart na nasa North kan Middleville asin nakapalaman sa surat ang 8 na pidaso kan maragsipon na $100 bill. Kay buwan man ang maabot sa $1,200 bill bilang interes sa kwartang hinabas. Tulos man dinuman kan sheriff ang tagsadiri kan tindahan na hinabasan kan lalaki asin itinao ang kwarta. Sigun sa tagsadiri, pinabakal na niya ang tindahan 25 taon na ang nakakalihis. Sigun sa sheriff, dahil naninday pagpapadagos ang paglapag sa lalaki para panimbagon. Supisente na sigun sa iya ang 30 taon na dahil na matunong ang isyan lalaki dahil sa iyang hinabas. Flashback. Mayo 29 kan taon 1973, nagadaan sa Veterans Memorial Hospital sa Quezon City sa edad na 84 anyo si Doña Maria Agoncillo, ani kaduwang agom ni Emilio Aguinaldo. Siya na taon matapos magadaan ang sayang enot na agom, pinakasalan ni Emilio Aguinaldo si Maria Agoncillo na pamangkin ni Felipe Agoncillo kan Hulyo 14 taon 1930 sa Barasuin Church. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta ngunyan na Sabado nin pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod na ang programang Iskaramusa kay Basi Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang bagong jersey, may bagong tapang, It's a one Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See
See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars,